Deh, deh, deh. Belilah, nak beli apo? Nenek. Aku banyak baju aku di rumah duo karung. Dak tepake-pake. Beli ke aku be. Kau budak skena dak beli? Beli ya, gitu. Beli apa? Kau nak aku beli ke juga dak?